positibo sa COVID-19. A mask out in public. Here they're calling it the apocalypse. The best way to mask the disease. COVID-19 test. COVID-19 is not a death sentence. Marso 11, kang una ginpanaog ni Governor Dora Cadiao ang Executive Order No. 31 sang kapagpaandam sa mga antikenyo na hanungod sa COVID-19 virus. Kang Marso 16, ana ginpanaog ang Executive Order No. 35 nga nag-implementar kang travel restriction sa probinsya kang Antique. Tungod dya kariya, haros naguntat ang mga hirikuton kag nanginlimitado ang pagwa para magbakal ka mga essential goods, parehas kang pagkaon, rason para ang gobyerno probinsyal kang Antique maglunsad kang pagkaon para sa tanan kag talipapa sa barangay nga mga programa nga nag-umpisa kang Abril. Ang gobyerno probinsyal sa pagpanguna ni Governor Cadiao nagbakal ka mga laswa sa atin mga mangunguma kag tanan ginpanagtag nga libre sa atin mga kasimanwa. Dugang sadya nga mga laswa, amo ang pagpanagtag ka mga sinako nga bigas para sa mga Antikenyo. Ang gobyerno probinsyal kang Antique nakapanugro kang 26,400 kasako nga mga bigas sa mga Antikenyo. Kaimaw man sa natuguan ang aton mga kasimanwa nga na-stranded sa Boracay kag sa Bacolod. Bilang nanay kang probinsya kag kaimaw si Deputy Speaker Lauren Ligarda, si Governor Cadiao hindi makabatas kang ana naman-an ngang anang mga kabataan na budlayan sa Luzon. Gani, sa tanga kang quarantine period, tana nangita gid ka pamaagi para sanda makauli regya sa Antique. Kundiin tawhay kag imaw ang andang mga pamilya. Amod siya ang aton libre uli program nga nakahatid pauli regya sa Antique kang sobra sang kalibo natin nga mga kasimanwa. Ang gobyerno probinsyal nagpatigayon man nga mabuksan ang flights sa Antique Airport para maghatid sa ating mga kasimanwa pabalik dya sa Antique kag paagto sa Manila. Governor Cadiao, nagtugro man kang suporta sa atin mga bagani sa kanyang pandemya, ang atin mga frontliners. Ana ginpatigayon ang hazard pay para sa atin frontliners, kag nagdonar kaanang personal nga kwarta para magtagtag kang mga hinabol-inspired face mask sa atin nanari-sari ng mga frontliners sa probinsya kang Antique. Nangin apektado man ang sektor ng mga sakada kag OFWs tungod sa pandemya. Gani, si Governor Cadiao, nagnita man kang pamaagi nga aton mga kasimanwa nga sakada sa Negros makauli sa Antique kag sanda matugruan kang pinansyal nga bulig. Sa tunga kang quarantine, nagtugruan man kang kahigayunan nga makapanagtag ang gobyerno probinsyal kang financial assistance sa aton mga provincial scholars kag miyembro kang LGBTQ+ community. Kag bagat lang COVID ang gintugruan it atensyon kang aton gobyerno probinsyal, pati ang mga biktima kang iban pa nga trahedya sa probinsya. Kita nagtugro kang bulig sa mga biktima kang sunog sa Calle Marina sa San Jose de Buena Vista. Kita man nagdara kang suporta sa aton mga kasimanwa nga nabiktima kang buhawi sa Barangay San Juan sa Sibalon. Jatanan nangin posible tungod sa katandes kang aton probinsya na gwapa, Governor Rodora Dudut Cadiao. Kag tungod man sa aton kooperasyon kag mga pangamuyo nga ang aton probinsya makalampuwas gid sa diyang pandemya. Gani, iririmaw kita sa pagbangon, padayon Antique. For this fight, I would like to extend my deepest gratitude sa atin mga frontliners, the men and women who have placed their kasimanwa's welfare before themselves.
aton mga medical personnel, PNP, border patrollers, service staff, and of course the frontliners. Salamat gid, durug-durug salamat for continuing service. Containing this virus would not have been easy if not for our Kasimanwas who trusted us, the IITF, that did their part, and the mayors. Even though it was a difficult path, they still followed our protocols and our advices. To the Antiqueños, thank you for your tremendous help. Ruhay Antique, COVID lang yan, Antiqueño tayo.